Lakha sirkep Amreng constituency ahempi Jirikindeng arongsopi along gari motor kapasang anam 100 an hithi kelang chari asong atum tangka kerung aputhak rat atum aning kangsamse kachepaklang. Kedamtang chiklo ejon aphrang Jirikindeng ahithi aphan ta rongsopi hokponlo. Rongsopi hokpondet pen aphi Jirikindeng Municipal Board atum pen Jirikindeng arongsopi along rongsopi kepamatponji pura hithi along akele midu kerungpon aputhak rong arat atum kaningri hangjo asonsi do. Halapu gari ketevar abangphu atum nangkethandun ateng ke alanglitum Lanka, Hojai, Diphu, Guwahati lapen Silchar le dam setame motor kapasang anam ake-ongnei sika ingkoi, thomkep kalite phokep ansi pinangchok. Lasi ladak Jirikindeng ahithi along setame motor kapasang anam midu nangkerung abang nangpejum pichet nangji. Athe nelitum hithi roi along motor kapasang anam 100, counter atum aphan 120, lapen chiklo kejut aphuth 300 an pinangkok titi. Lasi nelitum aphan nangjinso ra midu kerung abang nangpajum pivek tha puta kehang padopon riti. Kai pate nangtum Shillong setame damlo, hadak nangtum parking tek hadak ta nangtum aphan 100 lason nangrung. Rung re hapu ya. Hadak ko, Lanka Hojai kedam nangtum aphan ko-an si nangrunglo parking tek? Pu Shillong ke thomkep an. Thomkep. Pu Langber ke ko-an si nangtum aphan nangrunglo? Ingkoi. Ingkoi, dei. Lasi dak abang ke ko-an lo nangkerung? Dak ke 100 si. Chang. Ida ada puthak ong ong chalo. Ong chalo. Mane nanglitum along kaprek, nanglitum along kaprek a-town along kedam lason thot tax kepinang lason do ma? Oh, Langber kedam ke ning kangsam pensi tutu 20 toka tang, ingkoi thomkep. Ingkoi thomkep lason si pinang dei. Sama choro lo. Parking tax kepi aputhak nanglitum ong ong pu ma puji, kom ong pulo puji? Non ason ke ong ong lo, netum ke bang apai along si parking, ha tokan ahok si parking mati, non ason abang ke pin ne ong ong chalo nai hum latum. Nanglitum konane Lanka Hojai kedam lason parking tax 100 lason kepinang dolo ma along kaprek a-town along? Ne Lanka si laso gari amalik mati ne ho Lanka kedam dam ke dak ke parking tax ke 20 kan. 20 nang dei. Dak ke. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.